oikirega igase studio ekero togoche gusanganere atobo semia na gotoa mange igoro yenkwana yerituko ria rero inyoro rero nigo togoche gukwanera igoro yokominyoka asabana bake asomonu bw'ekenyamorero nigo korokwanga diarrhea in children asengencho mochando oyo iga nigo kubwata abana baito abake anene mono bali balense emyaka 5 nonyene abana bali bale teenagers usabana bali myaka 14 iga kogenderera kulinde nguchiare gototebia igaye buno moiboli to baisa komacha somoro bilyo iga asengencho twensi na baiboli ntobwata abana bake na ndintoroche omochando oyo asabana baito ngakiogocha nkikera korwegere omochando oyo gatonyara ko batuko yotanga ayo mona yanda mange tumerane no munyagitari to ga studio egere tukwana samange kolende ntara mwali baganya ariko baga kwimanyekani goseka okora introduction ngere ningo intagetora tubwate gwetera senchera ye mitandao Ndizi TV News asensemo ya Facebook esengenjo nigo tole live na baigo Ndizi TV asensemo ya YouTube asengenjo nigo tole live baigo nabo gotuma kubolia kwao igoro yengane yo kominyoka kwa bana bake ase namba yesimi eyuera TV yao na baigo nabo okuboliri bolio wetera senjera ya Facebook ase namba yo era TV yao iyo karibu sana tosuka musekero kiao egara tuchaka sobwamo asenkwana yelitikolia lero daktari karibu sana studio mbia mono nero Ndizi TV asante sana Sara bono mbia mono soko ngali bagalio goika bono ase obwango mono ningani oratebyo mwanchu murigereria ngana kyokorokwa inkiyogokora na ndirende tumanye kuyarigania sogo chake nkwana yelitikolia lero asante minto bwakire asamalieta Dennis Mogare okeji igongo nde clinic officer ngo essence ya abana no specialized ngo kolega si kisi teaching and referral no ngo kolera kolega si ya abana Sara tare myaka 2 na belire ase myaka 8 igo amangana ya abana aya korra ase myaka 5 totobono iga Biyamona sana ego no bwato bumanyi myaka 8 ni myaka mingi tari mwaka mutari myaka 2 kabisa igo mwancho murigererie muntu togo deal nere daktari yo bwato bumanyi bwekerengo keigoro igo bonekero togo chake nkwana ya mase yemo igo lika notes chia wasengincho kono gwesemia no kumanya mange igoro yo boroire bwo kominyoka go se diarrhea asabana bake bono daktari mbiyamono nigo togo chake mase yemo enkwana yaito ekero ntagitogo chake kianga okuminyoka ose diarrhea asabana bake kwanza diarrhea ngintu kieke osoko minyoka ngintu kieke mbia se topic kingia yakogera okuminyoka asebona nga to kwana iga ko araira ngora lakini ngatwa twakora mangana ya corona ndo chenga koiranire okomnyoka igotogote wa diarrhea kero mwana monoti gakwana abana yakogara abuno specialized abana gatie myaka paka 12 lakini ogo saa usoko minyoka igoko ita abana mona inse myaka 5 okere togoteba igoro yokomyoka kero mwana achire echo gatato wetani gatato ase 24 hours enerituko igo passing loose stool for more than 3 times in a day aban omonto naro kogenda maybe once but yere loose doesn't know diarrhea tari kominyoka okomyoka kera achire more than 3 times abuno to cha gatenga bono this one has diarrhea bono kwa beire okominyoka igo monta minyoke gusumwana omoke aminyoke ose asa to goteba singinje mwanchu murigereria mangana iyo bunyagitari gwikero twatumega marieta gitari kero gende atabwati chinsoni mono kulindu kuna kwa basomana ndiki na kiginto kerororo ase luga yekenya ekemunya kebunyagitari kero tuna daktari gigase studio igo mwana aminyoke gosenkabere nande taminyoka singinje echweli ya nene etabwati amachi igo it's normal lakini aminyoke echweli bwata amache wetani gatata selituko igo bana yabeire eyunda yorea yes now echo togo kwanera
echo nere ngomo lakini nere loose ase okominyoka the echo yako genda it assumes the shape of the container and like onye yenge ne poti tiriko twara shape ige iko tu ni kama maji na wenga mache so inero okuna kuko miyoka igo mwana kako andalimo na bora nyone nda ya musarekero andalimo lakini mono kiye ikire gatatu gochigoro abono umwana oyo naro cha sakon bono chake bono kuna kuko miyoka igo ko goteba nga century ndigo ntubwate chinchira ibere maybe short term and long term diarrhea. We cannot say short term and long term. Diarrhea as per the divination tu akwanire. Onoko ende cho gatatu. Gwetani gatatu aseri tuko. Abana bango ngwanda bali baka gatano. Kiya etani gatatu manyango mwana yinkomnyokali. Era bali daktari mwana yo minyokire go bana gwateba gwetani gatatu aseri tuko. Lakini amnyokeli tukelimo abere atatu enache. You still in diarrhea to rate etigera abo 3 days. Kagija etani gatatu. That's diarrhea. Na ande so mwana to ganieke matukabere. Ngochi korratore ngeko gara. Abana once omwana atwalire okominyoka igo nayo okominyoka gusinya gitari. Yeko gara okominyoka guita kore. For example, diarrhea igo cause 70% of deaths in children. 7%. Imagine ngabana asabana ba ukwa emia batano babere nasengencho yogosa. Igongo gosa ankole dangerous tali to raisigo. Negento kego itegento koranga nengo soliga nga ayo minyokire gochia ominyokire negento kego ita. It kills. Omwanchu murigereria ogosa gosoko minyoka diarrhea negintu kigwita buna daktari atebire igotiga tobe maiso kigima. Daktari nkige koleta diarrhea asa abana bake. Asa abana the most common cause viruses. Viruses na chirichintangani asokoleta this diarrhea. More so very common as the virus. Timet virus ngi tora beke kebuzi ebinyinyi na bacteria naro akigusi negataka ochoto tele ngoje bacteria gange nkiase kebusi lakini virus maidenga ni binyinyi. Okay. So this the most common ge korokorota virus. And that's the most dangerous. Kia soire ko mwana contractire igago sa mono even nabara ashire within even 2 to 24 hours. Yako gara osiriria macha mange no mwano nabo konyora area eteringia. Very weak. The most common cause diarrhea sabana omotegere ne a virus. We have other causes. Bacteria ngoja chireme wono. Bacteria ga no to wate E. coli. We have E. coli. Ento buate typhoid can cause that. E. coli daktari eyini nke manyagitari. Ekibononki. Bono E. coli ekoroku Escherichia coli. Na onye virus ya bara ina dera ba konkonyerete kigusi. Lakini mwana ko nganchera benga E. coli amoyo nga E. coli. E. coli. Abera ba kongonyereta pakeke gusi there's a bacteria kere tu examine abakoranga yaz E. coli into boate typhoid bacteria into boate amoeba nerongo koziere into boate even staphylococcus lakini wone staphylococcus egocha asendageri tua yekire tua bekire nse tataranye boil ose ya sarikire tuari endagere sarigete most nina yakoreta these nini lakini mwana omokerende oranda 5 years ka yarusi chi virus chesingencho oino mwana omokesana turaenda abu there are other causes abantu mbere babwate allergy
Okay. Allergy to some foods. Mona abana ngotwara bale allergy to milk. Okay. Even the mother's milk. Into bwate gende ko lactose asa mabere. Abantu mbare bakoiburu naturally babwate allergy to lactose. Bono kanyura mabere iga igente getangani igakora myoka. Okay. Mwana nano mwabo mwana atenga ngino mwana atenga yaya omwana okina moira mabere igente getangani igakora akora myoka. Na mariogo na retu gutumia. We use antibiotics. Mondo kwa rwari kuba gose kwa rwari in any way so mwana orwarire oya antibiotics monso etwanyite na amoxil. Okay. Oya amoxil ere broad igego ita bacteria ita normal flora intobwa ese enda yaito intobwate normal flora na benga ebinto bidia di bacteria chire chingi ya so mobere chikogera mobere otware balance to kominyoka obwade balance so kere kwanyu amoxil ego gwaito borwaire waita na normal flora. Okay. Bono this diarrhea ya tware opportunity ya soime. So after abantu bane konyora omuntu anyure amoxil for 2 days editukori ya gatatu ochaka kominyoka. So even use of antibiotic can cause diarrhea. Okay. So inkie kogera abana babake baminyoka. So twarorire the causes. Ntobwate bacteria nchirororo, protozoa nchirororo. And most of these we find them in stool. Ige konyora yonsi iyo wita secho. Omwana osa, it means at one point oso monto manno osa na at one point igona nariete cho. Igona ki daktari. Igona ki. There is contamination of fecal matter. Okoraiga maybe kwagenda kwikibara gwe konya wakura kurwororo wacha turugwe sima goko kwagenda kagonki omwana kwanda gosaba omwana wachikorageri omwana in that way kwarusie bini birie cho kwaretera omwana egento kende kwanyoranga kwarure kibara twesibeti magoko inside gaso mwana go chiesera kwa bwatororo you are contaminating the services kwa bwatemesa omwana onere buna edan kwagurare mona abakwagura osingo tarare nkubwatirare ocho bwatarias kwa bwatana those bacteria. The next thing omwana ere ngo semonu akobeka obeka maoko monu didi abekire so in one way or another at one point on the means where they are rare it means we have come into contact with our feces. Igona kigo takironga you wash your hands use saba magoko kero kwa chira sike enyumba ya kibara. Exactly. Na macha mange. Exactly. Ne sabuni. Soap and water. In that way nonya kwa contaminate from that place kwarusire the bacteria the viruses chengororo ekogara kibara is not a must ngana kwakuna. Okay. Even the doors umurango oyo no contaminated. So the services choka we cannot say they are sterile. Yeah. No tokorusie toaleta elinde kwanyoranga we have contaminated ourselves. Okay. It could be water contamination. Ngakito contaminate ya maji. Abantu timetinga practice yenegendrete lakini most of the time abantu konyora bale baenda roche ngosimure chiangabu na abande be konya roche. Okay. So we are contaminating this water. Muntu naro kurumate erta maidi nkobuchale abande mbaro abagwe spirit roche obucho boli
gwesibi opposio. You are taking directly the Uchafu. yes, again tokende improper disposal of our waste. Abantu mbale tutabwati chicho. Kwanyora omwana gachire go kwanda kwaruta either goche fence or kwaruta ande ambura ke gotwa ngaya goche yo spindo che koiro naye koimuka mambi nege sanda kya gose ne ndo yao kwanda rochi waje kubucha machi. So in one or another watu gutete ogaranga ro tugutete no ere roche mageko ganyete ase macha yikwa amacha na waje kubucha kwareta obucha boli watu gutete parogoro bagwikire roche mate ande kwa bareta waje kubunywa egento kende timeti abantu mbale banjete gwitira mache roche urinating in water asa macha go flow there is that arch gocha kwanyoranga timeti monona basacha tinda siamonde ono kwanyoranga monto siamiro gochiroche egento kende is animal contamination. Machi gwitira ange tingumena ndingigeko bekaro muntu kwarorera machi ajirie gocha. Exactly. With that flow of water nonya nyomba onyore koigoire tap inga kwagasire aboko nga atiga ngende haja kidogo musani naronte batinga umwana we nachagete kuminyoka ekero umwana akorera tu okubara sinda agandenga umwana kanyatara baru byaringe batekera korera tu surgery ekairira agachaka kuminyoka all the time nebe possible nga okubaru nakoro kunkolete ngo bekosie moyo ko gera bana kominyoka tingo teba yes and tingo kana ege kogara during the process of surgery ngwa antibiotics na antibiotics yechi la jitwa teba nga most of them kala chirida diarrhea during the time of surgery amarioga atumegete into there are some people who have allergy to some drugs na bako nyanga addict to one of the drugs now one of the side effects of these drugs is called GI irritation gastrointestinal irritation yarata this diarrhea so the surgery per se I don't know which part of the body was operated. Gallbladder. Say gallbladder, yeah. Okay, that's a major surgery. And the gallbladder it attaches to the gut. So, in one way or another, yes, the surgery may have interfered, but not that much. Okay. Bia mono sana Daktari Dennis Mwanchumuligelia niko tole na Dr. Dennis Okechi koro asenye kitale na ya kisi teaching and referral otenelete igoro ya mangana ya bana anene mono to kwa ni rumo chando o diarrhea iga mangana nsi pia bana na manyete kulenderere go tuachora mangana yoko minyoka asenge njonege ntoge chande tabibuli abange na abana bakabange konyorori basirrie obogima igoro yoko minyoko koiga na kutogo kwanera rero nga inkiye kore to kuminyoko koiga nande na kigora atangwe egera abana baito bamenye na afya bakine bale na afya ngia na baro bacha ko babanta banene niko bwate kubule kunde wensi igoro yenkwana elitkolia rero tumo kubule kwao bwetera se namba yesimi eyure TV ya ugabo na bakogenda ali Facebook no tole live inche amano mnyagitali ga studio mnyoka gali tubeka libolya ororo no nyina sensemo ya YouTube no tole genda gali comment na ande subscribe butambe kero gwekira sensemo ya YouTube igo no tole studio daktari nkonyorole omonto orura kisi no mwana makochire use Mombasa kera gucha kuirana kwanyoro mwana kuminyoka guoka ninyarekana nga kero okochenji no nyene climate gose okochenji asomenyete gose gwachire no nyene chinse cheisiko neirero omwana osa kigima. The climatic changes yarakabanga na asthma was no occur, I can say yes. Most of the time again the kego changes the food. Okay. And I get a tonalite gusi no bokuma.
mwagenda na mafuta togotumia na yato gukondoliga no maete twagenda twachange ndagera twachange mafuta that certain change can cause diarrhea. Okay. As in ndagera. Yes, as in ndagera, but not the environment. Okay. The environment it will affect the chest. Okay. And maybe the body skin, but not the digestion system. Yeah. And again, to kende, most people nkoragera tore para. Nkoragera tore maybe abari twekire Narok, bari tokwa Nairobi, egari agoragi yatenena. Twagora endagera, this endagera tokugora. In one way or another, you get the contamination from there. Okay. Into what we call traveler's diarrhea. And the traveler's diarrhea is one of the diarrheas tokonyora. Kuetera ase ndagera. Kwanyora either endagera enero siribia. Kwara ngarigeneri, kwara rigena kwara ngagaki. Ntakonyora rigeneri, rigia. Mbekere na kachumbari. Kachumbari ete yedi. Kachumbari etumete amaja atumiete gosena gona sibeti gosta sibeti. You get contamination in the process. So by the time mukuru Narok, by the time mugo ka escapement, enda yachakiro go complain. Okay. You see? Yeah. Maybe into binde ne chindagera. Omonto koimo kanesa bali ole. Korugusi koimo gichinju. Kwali chingi yeke, kwali chinkarange, kwabe kaneli igena. Kogo ikanaro kwasa ba matumbo. Waita no bokima. What can it endeye by the time we get escapement rogoro enda teri yago. Na maene gende igwa the travelers diarrhea asengencho nimbwate mosani on tebetinga nande gare ngo montereba agaika buna rukubno gwate bakagore kia era ndiras memoragire kera kuru Nairobi gocha anero ngo montereba daktari atenetie gari njero gocha minyoko chiko gage travelers diarrhea ikamunyara kia wikaga chepila trura utenenire njirange chisabarinya no nya no mubero keire asengencho oko minyoka nkubwate chi effect chae chitogo chikurigereria guchimutuga iga mbia mono daktari asengencho gwatoire ebintu biribikoirera omwana gose no nyiro monto monene kero kendo otoka no muchando oyo bwokuminyoka oyo tosierereti tokwiranga kinende cho ya chinchi akaigo nkochire no mono abantu abange twanyara ko batokwigino kurinde gweterae maite ngomwanchu murigereria nagenderete kuna kulika notes na kumanyanga inki ekigekuirera omuchando bwokuminyoka egera chigwa void ekero togusuka gochia sense moyende bona tigatoche bimanyererio ose symptoms of diarrhea ngakiora koromanya juu na bora minyoka okuminyoka kulikore nomo lakini kuonga diarrhea bimanyererio mbire biebi aneno mona saba nabake ebimanyererio mono egente getangani no kwende cho ere waterly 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 into divination it assumes the shape of the container so ekine kigetangani egento gya kabere mono asabana omwana akoba irritable yes oetie mwachenjire diaper moso nande jire palere jikare kutonga ina ntuko kumanyanga sanga nkalenga achire abande ngo okobeka botuko mambirere gocha go change diaper botuko oranyara gaenda mara 10 aye kwa yo wachenjirimo so omwana akoba irritable ngakieminate omwana kulera ryoka na no komogongi iga omwana okorera kabisa egento kira egento kende abanda abakwanga kogonga ke gosena na macho no mwa otike tukonyo egento kende kitokurigereri eyunkiri niko na okuri ikuruka ngoko tabinde science tokora bona intu banyagitari egento kende na amaiso amaiso akoenda ime abakoranga omwana oyo
abande bagote kurukanga ama okwende ama child amaisa kwenda ime abana mbale obwate giototori de fontanel kwenda ime ekero kwenda guchime kabisa kubweshe bweli ya kawaida yes okay bone kwenda ime okay namwe nara ko gara cha iguru maybe with time kanto to discuss so kwenda ime ke kwaro direbi manyango mwana oyo amacha akoreke nkoerari ko kero mwana akominyoka na no monto monene egento ko lose na amacha agosoka so na amacha kira chakire koera ebinte emanyeria so mwana igokwarira asecho omwana tari kogonka tutete kogonka igakurira rioka ebine igachirenze bone kigwe ikire intunya gitano yana na boko bwata ebinde na boko kora no enkoruka igabwate omwana tari alert omonto alert ninja na nga to kwana ga ninkurigereti bono omwana oyo okonyora ari sleepy oikire amewezwa orosire neba no mwana bwe myaka nge inani komiga oyo no mwana okomyaka gochikebara kwanyora nga ari asale no agwe kolera nene chinguru chuko muka ikore nchiyo nene abantu abanene omonto abo komyoka paka gwekera nga bono nene chinguru chuko yanda nchiyo bono ari asore no agwe kolera nene abana bagwekera yo kwanyora nga omwana oyo igaraire most of the time gasige tamaiso no kwana kerwa kwaneta na liako ligereri gose goikomo kune erirama yo kurigereri abande baba conscious kabisa so egento kende cool extremities eke abangina nabangaini agojo gotenga amagoko na magora akoreki akendideti that one is a sign bono umubere kero rusiri amache the body is very clever I think the skin is not an important organ ego concentrate as a heart na brain ebine bikogera bone na biragera umuntu survive bone in emergency bono kwanyara supply asenginja maja bere botuboke asumubere bono gocha skin manyika tari kabia bono gagwa kwanda senkoro amono brain kwanyora nga magoko achakire koba makendu na maguru kogo akake kwanyora nga ne skin taga ya bere lose okubwata iga ngozi yo mwana yera na ngora no monto mogotu gotinda tenga abantu abagotu na bekwira nabo lakini skin taga iye koba lose egento ke bwate obosio boterete kana mache sa no na obetonyo amache iga skin yo chago sukunana so na banda tuichira na mache abuchete so konyoranga the skin taga goes okobwate iga okongusa ekongusa lakini yacha ngora slowly it means nga macha correct aidide bono priority ya skin priority ya jira sen corona ne brain kero kende ntumaite kero mwana ngutwara le bimanyereri byaye kero abwato muchando bwo kuminyoka kero kende mwana nabo konyora abwate bimanyereri byaye bireta bauti abane mbaroro bara cramping cramping never one of the symptoms exactly and bueno, cramping na verace because of infections. Na onde biens na no monto monene. Kero kuminyoka. Endango kubwatire. Ande na abuno yego chakera. Abandi batanga kiyambwatire iga entaminyoka tubwango igongo kora igongo ekolera. So those cramps is because of the abdominal the movement. Movement here very high because of diarrhea. So, and they are painful. Onyo monto manago koigwa. In children, one ekova even worse. Wono, I think in chumana tameto kwana. Omo mamo mwaba hoja otanga amwano oyo ngenkora kane nde kumuroma. Azeki awe kunja gosa akwe mina sana. Omanya kwa ndecho. It's very true. There is pain and cramps
as a diarrhea. And this mostly with bacteria. Bacterial diarrhea. But even blood in stool, but ba manyinga asecho. Moso shigela. Blood klo na kinali wikango bolinga wani baro konyora ebwate some amanyinga. Yeah. I think jo diarrhea is wide. There's also some manyinga. Diarrhea, blood diarrhea. That's another topic. Eganeri we covered because never yes. They are on talk and go chiao. Lakini we can also have blood in stool. Fever in there, Ibere, gotekena. Exactly. Exactly. A diarrhea comes with fever, and not all diarrheas come with fever. Na bomo mwana kominyoka, lakini tatuara Ibere. Okay. Fever is a sign of infection. It bone you go kirwante ngana wateri Ibere asende. Igego konya ngaki. This one is an infective diarrhea. Okay. Yeah. I rule out infections. Mbia mano daktari. Tuwa manyeta yonsi, lakini wana mbia mano suwika se studio tumanya. Mwanchu muligirelia, iga ugenderete kobe miyo murubili yo iga ekiroto kore to ugenderete koletera enkwana igoro yo muchando buko minyokasa bana bake. No nyena banta banena kiake kulindirero nigoto go specify tukwanire igoro ya bana. No igwete nga na kioko rumanya ngumwana gunabwate oboroiro buiga gusoko minyoko ko iga sibale twarorire guce karotore na daktari to Denis Okechi korasinya gitari ya Kisi teaching and referral o koligereria igoro ya mangana ya bana kwa as a general ile tandire mo koro kwa be pediatrician Evan elio Ine nsemo ya korto mwanchwa omurigeria kuri daktari tutarasko motwe ndonge nari ukwira ni megake ora to tebi scientifically gose kibonya gitari engana nero mwana gose karate tukomera maino gose bisara bagoteba bagusi omwana ochaga kumnyoka kabisa omwana nguminyokale ntomanya no kumnyoka okasengencho ye system yo mwana yo mubere osina sengencho ebisara na biro byo gusokomera kwa maino nkwirero omwana make kumnyoka. Scientifically is not proven. Those are among the myths. Togo chanya gitari ngote nga sengenche mwana nkomera ra maino na geko gara acha kominyoka. Amaino no na enkwamera amaino bwango yi. Nkwamnyoka te komera amaino. Atmete aro mama ndachikubuli. Ya amaino nkwamera bakabuno emanyete. Nkwamera magegu kwemanyete. Magegu. Nkwamnyoka te. Tingo nyero daktari. Okay. This thing by itself trigo cause diarrhea. Ewan. What causes diarrhea is the contamination. Okay. Kero mwana gochi komera maino, there is that irritation yakoba acidic gums. Kwanyara omwana oyo yano ngone kogonka. Ago koroma. Okay. Eigwete anyore genta kanyo kokoroki koroma. So how does this contamination now come in? Omwana oyo eigwete arome. Obeka magokonze obeke biara monuroma. Onyora kende kerense no enegete nganya kobeka monu ekogara igweta there is that irritation chaba chiri motage yes obeka monu no eni bichara bi monto mwana konyara uko bwata iga yes bona na into no twanje taba ngo mwana ondomire kwanyo kobekera contamination. Okay. So this thing itself is a started procedure and tebwati any kind of infection. Infection ye gocha out of the contamination. Okay. Ebinte bitoko bekara monu, ebinte toko beka monu ebiara ebitoko bekara. We are the people who are contaminating these children. In about what that diarrhea. Bana ayebuno munyagitari bwa bana inkyura advice kerokende abayibuli bali babwata abana bake amaina chande tumwana atagitabe kigintu mono. Is there an alternative gose orate bi muyibuli ngara bakwanda umugorere kende anya kubeka mono ke nande kwake wakirenda gose kwage sibya alternative nero ororo y'umwana akonya bachore binto abeke mono okoba ya maina okobango chandara abana bane. Egine kyabasongo.
ntu twagine teri sabwari ntu abwate kende time tunenga kimama bakorete se tere sabwari misesi bono dindo jinga ngo bekeru kende muno ekwere nde yo kobeka nga inge bintu kobeka muno it does not help because that's a natural process nobeka toko bororo chokorendo mwana oyo nga ngento kiabekire nabo kumugorere kiaye nga ekene kiakobeka kwanyora no na abana bane bakire babekire bakero kibekire muno na ndinero obeka muno is about hygiene omwana keracha kire komera ino manya that irritation okay otara mu ekiara kiagabeke muno esibya magoko otara mu bekire kiara kia muno make sure nga nero esibiri amagoko you see kende nkiyo ojo koranga ebintu bira basongo baleta bakorera abana amachara mwana konyoro mwana obekere muno wono mwana are zombie tabwa time no we interact in environment igabwa time yuko nyakobonge gende kabekera alia abekere muno omwana oyo kwanyora nga akine inga mwana aro muororo kani you are picking up a child who is a zombie because ogo mubekere tege ntaka kobeka muno that is final komubekere muno gobono okora ntenere teething is a natural process it does not need even any intervention with or without the interventions amena aro ikakareki ikamere so kene nkeo karo kitura gotenga advice kurunya kitari ngabono kwa yando mugorere go sinege chiko kiae anyakobeka muno yaya and there is an oral stage nereri omwana kerago kina akugeni milestones okay there is a grapping kera chakire go kina ngomore kiara igakoranga obwatire that's a milestone kurwororo ochakabono kubwata egenteke kwanyoro mwana abwatete okerigereri you see okay sonja sana kakebwate na mago kabira kuna kamwana kametie nyange ebere tatu kago ikera bono the next step no yoko beka muno kiregento no mwana esumu erenga yakobeka imunu akobeka there is that oral stage and this oral stage comes at around the age yoko chaka komera maino okay yeah mbia mana sana daktari ekeronga ni turaenda somotimo komokase studio kero tukwirana wana no chiko tutebinga nga kidayorea ekoba diagnosed na inubuna abanyagitari kero mwarorire ngachi montachira gotebiringa imanyererie bitu akwanire mwana we nabwate how do you go about ko wachekia na go diagnose nga mwana we bono nabwate diarrhea gusumu chando o diarrhea mwanchu muligereria no tole studio na daktari Dennis Okechi korwa sinyagitari anene ito ya Kisi teaching and referral oyukuligereria mangana ya bana kero litkulia lero tugukwanira amangana yogusa gusoko minyoka ekugukoro kwa diarrhea gendra gutubwate gwetera senchira yemitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News asensemo ya YouTube okomenta kwa ukubulia kwa nkwareganirie wetera se namba yesimi eyuera se TV yawe igo nabaiga sensemo ya WhatsApp teturaenda somotimo komoke nkuira na tole tobaiza gusuka Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Omurigereria bwe television ya Ndizi TV Vono na bukura y'ubunchuria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na Ibere echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na Ibere inya isato isano nemo Ibere isato isano na isato isano na Ibere eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene giechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ine nubwatu muchando bwa maiso guse numanyetundu bwatu muchando bunuyo enye gitari ya KCI Hospital nige kurupo garali bwensi bukuruwa ya maiso buna eye consultation kubweni ya glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwate kanana barubu gutwara kimashini chikerero echukobara enyomba yogo koreru kubara guse theater yekerero boigo abanyegitari bubwate nigo bubwatu bumanyi boigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kogenda chinka cyabo nkwegelia barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechide chinyinge batalire asinye gitari iyo iri miyumu chukisi magiga yizukuru yoburoso ya Kisi Primary angena kusi stadium na buku bakiresimi asinamba enoti isano noisato Ibere enoti isato eye mukianda kianda inye gose enoti isano na Ibere isano na Ibere isano noisato enoti isano na Ibere enoti kianda isano na Ibere gose enoti isano na Ibere enoti Ibere isano noisato enoti eye mamarakabere kianda isato. KCI Hospital, macho bora, maisha bora. Chumurigereria kurendo murwaire asegeka kimyaka 34 asubuguma bwao nabera abegetiro ande nabera abemireme mekongu ngo chukoiro monto orara kabere otama igorije gasiye enkongu bona baraire munaraire igo munabana 88 kurumwa 88 araire buliro kabona nabari igo elimona mubekiranza akorera acha yae tuwalinga tuwabeka toirecho amache nabakubikise gento nasoke nabari igo mwanchu murigereria nigo tugenda tukoba numungi na Paulina yogendrete kongerera makongu. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Nendo mwanchu murigereria kirogendrete gutubwatia asumurubiri bwitikuria rero ekeroto gukwanira iguru yokominyoka gusedayorea asabana bake kuru mwaka oyo moiga gusikuru metienyi weke miaka 12 na daktari agendrete gukibikaga igase studio nyegenete ngana ogendrete konyoro bumanyi ogendrete konyoro bosemia na ko manya mange iguru yo muchando yiga bwokominyoka asabana bake gendra kurike kerengereri kiao comment yao kubulia kwao kwitira senambe yesimi erase etibi yao igoro ekarongo chikuligereria ensemo yibirengereri biri mwanya ariko wamugotuma mabolio na ekerengereri kiao igoro yengana yerituko lya rero daktari nara okubulia igoro taligetire tali aye kulinda goteba igakuiranire daktari ngambia mono kulinda kubulia nga okero mwana kubimbenda gose ekero mwana gusa abange nkubimba bale chinda ine okubimbenda nkuirere enchero mwana akogenda echo yaye uyu nigoro yoko bimba kwenda akubulia
Patrick Mose agoteba salimia sana daktari na mwambie anafanya kazi mzuri ekeragendete gotosomia iguru ya okumnyoka asabana baki. Asante sana Patrick. Divina oli nakura chinsemo chia kiomiti agotebanga umwana one ominyokire ase gaki wiki eye mobono kurinde na atigete igonega nire ngende nyagitari gosebono ntige igasingenjo tigire kuminyoka. Divina akobolia ase wiki eye mwana nyare ko baga kuminyoka kurinde utigire nara advice koenda ko romo nyagitari kero kinde. Okay. Asante sana Richard Onyonka kurachise mocha mugonga agoteba no tuli membi mono Sara no muganiga bwase studio asugutumanya enkwaningi ya kigima bono mambia bochere akolika kurachinse mochietago agoteba umwana one amaino kera komera. I think yentwa yokwanira daktari iguru watebanga scientifically mangana ya maino tali gocha mono gusa unless witerase endagira gusene kyoko mwa endagira. Asante sana Rineti Ogachi kurwa maroba egutoka ime ya machoge chache agoteba salimia daktari sana egepindi kineki yana ndembia mono asogo tosome bune into abibuli abake abu ngati abali bagendera gutuma ebirengereri byabo witerase namba esimi eyura seti bya igorabo na eto siekererwa isiko bole daktari gaiga nto bwata nande chingaki akero totarakora kurugaiga ase studio. Mbia mwana sana daktari nande turanire kurwa somotimoko. Asante. Tingo manyokora chakwiranira okubimbenda. Tiga na kwana bloating inawenere yoko bimbenda. Okay. Kero mwana go sa somonto manonde bienso go sa. There is fluid retention. The pathophysiology of diarrhea. The gut is irritated. This irritation attracts fluid. Gocha say gut. Kwanyora, that fluid irritated yareta bloating. Okay. Again, tokende yakoleta bloating. If you have this bacteria which is now in the abdomen, yasoirororo, it's causing the irritation. Naande yakola when once it is reproducing this gas, those gases being produced abuchikogera omonta bimbenda because there is that bloating. Yes. So bloating is it occurs. Nkobere kero mwana osomonta maneno ndebienze nabo kungende ichire. Elinde ominyoka. That one is very okay. Once kwa rusiri these amacha ega go say these gases the abdomen goes back to normal. Nande nkagere to yu kwa moira ni hiribia na roboli nga umwana omnyokira segeka ke weekend ngima kulinde uyirire ngora ine na wenerete kwenda korro munyagitari gusena bagwasi mu ngabona yairire kero monto digatomanya nga average omwana in our setup. Mwana onde biens in our setup ngotwarale at least 3 episodes of diarrhea per year. 3 episodes of diarrhea per year. So there's a likelihood kia tigire wachana kwenda kwa daktari because diarrhea ngatuacha akakurita ngatoda diarrhea mostly igere viral infections. Wono inge virus ya elire. Dene kigo chokora so munyagitari. Nyasawa gokonyire kulinda gendere kubika ibintu biri bono ege ngo ikatora se to go prevent another diarrhea ngo ikatora to mo advice nga kia wona ta kuzuia na ndo mwana otatu ara another episode of diarrhea bono ngagirita inaro achira se bono iga bono to gende nga kero twaro ri manyiriri biri twaro ra gucha ase abana no nyira sabanta banene nga kintu kuna banyagitari mobo diagnosing mwama kumanyanga amene diarrhea ire. Okay. Mbia mono. Diarrhea again take tanga ni ya diagnosis ya diarrhea is clinical. Clinical nga kiminete. Nga wa present. Okay. To gocho present na diarrhea. Ngote bia kineke uno. Yeah.
clinically nga wa present kwa ngere story yao omwana agabwa nkomnyokale. That is the first diagnosis we can make from there. Again, tokende, we do stool analysis, but not routine. Not every diarrhea go chanyagitali. To kora stool. Eko kora konyora echo kurwa savana tadigen to keralize. Abandi na bagocha iga outpatient as to kora kwa matebi. Omwana atengo omwana ominyokire. Ona materende genda kuchela matari bako container to echo. After 1 hour no tanga kenenge na sinyiri konyora. Waro daktari umwana ntebu metinye ebere tate. Ni kazi ngumu. Na we encourage the best sample. Tedere kwa ruserika. Okay. Abande mbari bako ruserika obogoli oshanya gitari. Okay. The best sample ni eri egotonya. Eri atonya kwa kegima nsabu. That is the best sample. Aseki. A container kwa bugoredi, it could be near contaminated. Wacha ne container wate amoeba, ose shigera, ose ikola no mwana. Kwa beke mbora kwa beke kwende ase container ere contaminated. Kwa lete lab yeito. One to kore diagnosis ita iyo. Singe contamination. Yes. So imbiya onye tutegete bori sterile eri agotonya nero to korusia. Kia tonya uche container ime, that is the best. Alafu in this tool we can do stool for ovary cyst. Ntwateba ebe ngane virus ego cause kene ke otokonyora cannot get anything in stool. Na ntwateba most diarrhea sa bana nge collect viruses. Stool, we want to rule out amoeba. Okay? Amoeba nere ntwateba is one of the ne. Ntwate also stool can get Giardia. Giardia ramblia. Nere the most common cause of diarrhea, travelers diarrhea. So we can do stool analysis by doing stool for ovary cyst. Eba kwa nabaligiri banyolenga ebi ni ebimbiro. Again tokende in other centers. Now this one is for chronic. But what maybe atware diarrhea for 10 days, 14 days. But they are very chronic. We need stool culture. You can do stool culture. Wono itoko irecho tunyebeke in the lab. Culture yakore culture is means different media. Tomanyanga inki cause this diarrhea very for this long. So majorly those are the need. But in our center, asengo koregas. Inturiko genda kombali. Even the guidelines inturiko tualonga to nyako waste time koganya for stool for ovary cyst. Yes, we can do it, but again take tanga ni tora konyo mwana oyo ege kogara is having diarrhea. Tinko kanyanga bona tigana kanya machibu amanya ko koligereryo. Yeah. I'll start my management. Machiwaje along the way we can change the management. Okay. Ngwe katara management torenga. Na kiego koro. Wona koro gwatebirenga stool nera nene mono kerokende mo kuchimara kolera test yenu. Abana balinda bake batabu ati stool. Barabuna kimoko moko manyanga oyiro muchando maybe o diarrhea. Ekorana konko extract the stool kuro sabana bake anene mona abe meti. Now asa abana be metieni because we have exclusive breastfeeding. We don't think there is contamination of milk. Tokatanga omwana we metieni tato okokonka exclusively. Taraye gumache, taraye gundagirende ngana bwate amoeba. From where? So we don't concentrate on stool analysis as abana bake. Yeah. We do clinical
And we have said those are viruses. They are just self-limiting. But again, talk mostly no kuirani amacha ya rusiri, amana madini ya rusiri na to kuirani. This diarrhea will subside in 2-3 days. Okay. Pia mono sana. Wana kera tu amanyira yo mwa manyire ngumwana unabwate diarrhea mwana unabwate muchando bwo kuminyoka ngaki diarrhea ekubweniwa. No tubwate mechando. Kero monto no munyagitari ase asoko wen. Monto naro nyweto mogaka akagwena wana ro chumogaka no rio pako mwana ngo wale. Monto naro nywete flagili ekamokonya wana ro jenga flagili ne rio yake ya diarrhea. Kere twekire management. Diarrhea ego cause dehydration. So not all cases chigocha to treat the same. Okay. Dehydration nere die. Omubere olusiri amache. Kero mwana acha with diarrhea. Igo toko mu classify ritangani. Torenga ki omwana oyo amacha alusiri kiwango gani. Kurwororo tomaiko plan management yae. Imbarororo toko bekera amache emergency. Ngo karansa iga. Ngo suguma amache semeki. Okay. Imbarororo ngo bekera amache. Imbarororo ngo engera ORS. Imbaya banyakunyu. Imbarororo ngo teboyo twamurikira mategenda nka na ORS na marioga agendo chikomwa. So again, take a tangani, we assess the dehydration level. There are children who come in shock. Aerete pi. Abogo tigeruga, omongina ago tigeros kagochie dehydration samo, ojakuri na ngojare moyo. Omwano in shock. Iga watenga cold extremities. Ama woko ga tayo ga cold, ama goro ga cold. Skin taga. Abandi bako bani conscious. Koko bolinga iga kominyoka na yana kero kumurire bieka iga maiso gari ime omwana in shock no mwana ganeri emergency treatment. Okay. We have to give fluid, pump, not even give pump. Oyo igo to karanza nera ali to create to weight in an emergency setup yeto ntobwate igo to pump amache. Paka ketu ekire kiwango kulikana n'ekikira bwate twamanya nande ko mu access twamwachinga kinande twamurigenga orure in shock. Abana correspond is very fast. Once you make the right diagnosis kwa mupambiri amache ikako improve iko onto bwate nande stage yende toko genda bono kurwororo mboro babwate severe dehydration manyerire bone ebine byeito kigwachire gana oyo severe dehydration. Nko mwatole nera amache. Okay. Lakini bono ntirigo pump utoko bege drip. Aba babere we kabaira baende ward. Abarabuno no atobera jinga yaya. Na no monwogerete. Sijini ibintu bine yugo ikaende ward turamu observe aru eirane. Eko gara toko mutikira nani ngwira nale onyori mwana ontoko mokonya. So nera na amache toko beka bono oyo ntirigo pump oyo toko beke raini toko tebi ikaransabu amacha kendre kogenda so mwana. Alafu naro babwate some dehydration. Some dehydration no mwana oli oko amachega atigeta kuri kwanza nege kombe. Anyu. Oyo no mwana toko beka ORS ekona iguto bwate toko baira amache. Amache ne ORS yitoenge onya komwa. Tomo assess after 4 hours torenga ki o improve it. Onya ga ko improve oyo ko ndo nereka. Onya tari ko improve ene word toko beka eri to ganda ko observe. Na abande bari ba goche yes na bwa diarrhea lakini tabwa tien sign ya dehydration. Ale biyapi. Oyo no ko ama mwa instructions. Agenda ka agenda chikomolenda. So we have home remedies. Okay. Ebintu biria toko gwa advice kuri nyagitari
karo mwana siriria macha mangi. Yes. Inkiogo chikokoraka. Okay. Gosindagira kioko mwa. So into bwate no ebigana nabo koraka kuruka no otara amaleta. Nabo komo kokora kuruka no otara amaleta. Erongoli. Asaba bari bayikero konyero ngoli. Okay. Kero mwana ago sawa mwero ngoli nabya komokonya. Okay. Egento kende amabere. Tere amabere are fresh. Omwana ogo okominyoka amabere are fresh igo kwa waseni. Ogo kwa momenta. Onyora amabere amarurano. Amabere amarurano nabwate bacteria. Chiko konya abo chiko mokonya. Ase bari bare town ya batabwatie birandi kora yogurt. Okay. Onyora yogurt nero nabya kokoraki nabya kokonya. Clean water. Amache okonyu. Moya amache amange. Alafu no musori. Musori yoki. Umusori wa machere. Mboli kwa machere no bwato musori. Kero ko belia machere. We have that amacha ago chegoro. Ewan. That is the rice soup. That is very good for the diarrhea. Yeah. Ewan inchencha ninyonyo na babongo. Rice. Igo base menu tinganya. Aya kagicha kwaranga baminto nkora meunde. No bwato machere nyomba. Ewan. Iye ko machere that soup amacha ali yo machere kanyo. Okay. It will help you. So ebinto ngabono umwana ngo myokale ngalete sukali na macho koroge kaki ebitotike turuwabo Ejuice rende daktari na soda. Ejuice unless get fresh. Yengole tukure akuna. Ejuice iri bwate chemicals. Okay. Esoda ibwate chemicals. Omwana oyo ngo myokale liba goko mwa amache kaki amache turugo chikokora. Inje go chikokora egento kebwate chemicals okwo omwana. Mwae plain water. Tikana mangane juice. Juice iyo nebiago. Nebiago na we treat psychological akinto konyo tumwana oyo. Egento kende emete. Omwana ono omuntu wabwate. Omwana osenga ki. Omuntu ogenda oyiterorerwe emete. Emete ne chinchogu. Ogo omwana abana tubatari chinchogu twaira abana emete omwana okinyagitari ago sa emete yoka nemete ye makyu tiri kwenda bosa kwendere yende yasari even the liver and that's now omwana ochete with a simple diarrhea viral infection yara kwa mwana that complication herbs egento kende is charcoal. Okay. We recommend in adults, but in children, getting a charcoal nga makara. Igo active chako ngonyoro no na tukugura yo mukebe. Yes. Igo mwana thakeri kwa ewa. Ya bana yaya. Age ngani ni mwana about 7 years and above. Nata yapoka 12. Hey. Because for this charcoal to take place or to act, we carry in the abdomen for some time. It absorb whatever content here. In diarrhea, moso asabana. There is frequent movement. Abantu bagotenga nko mwero ngoli okora some minutes na ndokora onye sogi. Chako yerende nga kiko chakokora eberenda elinde kore echekokora echekokonya. It does not help in children. Even normally, omwana igakanda echo kalenga lituko. Mwana ole biyo tariko at least kabere. And that's normal. Normal ntomo nene na bakanda once. And that's normal. Because this chako needs time egakora biya in adults than in children. Okay. Because the bowel movement at so mwana igere more than aso monto monen. So chako ine yago mintigera abana bana. Whatever monto monena kwenda ajalimo, it is very normal. Yeah. Omuntu lina ro kugenda gusa nonyenkane. Kane lituko. That's diarrhea. That's diarrhea. Yes.
Alafu nandi daktari tutara enda se gitambo kiro kende abantu baronyara babwate muchando bwa miba. Andu gwate bira macha masafi ngo konyare kiro kendo no nyene system y'umubiri. Kwanyora umuntu bwate shida ya miba macha tari go swapi. Tai kunyuma ache pi. Nakibantu turakonya abantu buna abaiga asensemo ya yokogenda no nyene yaja. Ekoro tanywetia maji kero kende haja na ndebe nkongo mono ngo koletere shida. Handebe maji mono ya letere shida. So kuna watu ukonyora batali kutumika maji atali goswa. Those must be very special cases. Inanya ko yunga umuntu narwarite gaki ne appetite ira bole dio rwarite tenga gaki tingwete ko nyumaje. But all in all we encourage everyone to take water. Kanywa maji. Paka didio taigweti maji tari diogo. Ebeteredi. Kanywa maji is very essential. Maybe with time, maybe not me or on the bienzi, ka tuchambu igoro ya maji asomubere. Ebintu biri yakora. Amoeba is an infection. Amoeba does not tell you not to take water. So in kanywa maji ne rango. Kikwe wule ananto kanyo na rango ya ndiri. Kere kwanyo lire rango ya kolire nkonyora maji, it means you are very dehydrated. Okay. Take water. Wata teta kerio oiwe haji yo kunywa maji umaye kunyu. Kanywa maji all the time. Take water. Let's be a routine. Buno karanstega siba. Konyago siba maji. That's the name. But now komenta sibi tu akwanire. Into bwate zinc. Zinc is very necessary. Aso mwana o kominyoka so montomo nene. ORS nero naye kwana. Tinda kwana flagyl. Okay. Ewan. Tinda kwana antibiotics. Into bwate this trend nga omwana ka chakire ko sa kwa minyoka chemist kwa flagyl. Flagyl ina kwa na kwa weni. Flagyl etara konya mwana oyo. Okay. Flagyl gocha kertu akore diagnosis na amoeba. Nalitoko wa flagyl. Okay. Daore nyene ngutu ata ngego gos virus. Wono oyoga wate virus. Kwa mwere flagyl ne makonya. Teko makonya. So flagyl comes in kwa diptisire ngoyo igawata amoeba. Na amoeba majorly igewate blood in stool ngo chiri with the na manyinga ngo bara secho. Kero wachire nyagitari ngo kubotura ngecho ne wata manyinga ngate bwati we most likely could not be amoeba. But it wata blood in stool mocha moto eri tukolinde linga. To kwane blood in stool where amoeba now would come in. Antibiotics omwana nkomyokale kwanyoranga ochire edo orikeru kosoiru amoxil nande. Oiru flagyl osena septrin. Ebigan kibiko kora. Diri wasen. Okay. Wata tango kero konywa amoxil mbare bako minyoka. Wono kwa moira amoxil omwana nkomyokale ingi gwakora. Kwa wasen ni kwende aye. Bono go kwa menta bono. So antibiotics are not necessary. Egento ke umwana okomnyoke gentaka netimono na maji. Mwa maji amange moyo na zinc. Okay. Igo. Asante. Miriam Ugao kurochinse mochia marobanere boiga kolika gotebanga kwanya daktari gabwase studio kolinde bono ntuchite tuwale challenge abana bake bakwagura. Obuchabu buli bakoria karatwarorera na ubokoreta ugusa monoti ntukumenya nkito gucha okora kulindera buye somiringa abana bake mbabwate e challenge yaso kulinda. Wilta Kimonge agoteba nga daktari mbiamono asugucha kusangana into ase studio ande nyora libaga na ndo chuirane ekinege pindi kia sana mbiamono sana. Ruben ongaki kurochinse mochige tuki iga kubolia nga omwana ekero korora maiso arabitese ekininki asabana bake
yakubulia libulia kero mwana arabete sasa maiso ekininkia sabana bake. Ezira maranga omweno kora chinsemo chia bonchali maata agoteba ngambia mono sana daktari asogo chase studio tuesomire mangi nyasaye tigagusisenia yunigagopongeso morobelio akuma onyancha kora chinsemo chia nyakimbene mbia mono daktari genderera igo yuniga siengia ogokora asante. Oyakoboli inekero mwana arwalete diarrhea chindagira nchiro bene ora moe wikokolre okomnyoka kwaye. Is there special foods asabana watu muchando o diarrhea sante sana selibuliria onkwera ligole omoyo kali koro chinsemo chia nyamabaliri agoteba daktari mbia mono sana obosemi obya you are a very good speaker mbia mono soto semia bono mambia abunga tia bali bakulika igoro yomorobeli bweli tukalia lero ketoli na daktari Kevin as a studio Kevin Ocho Okech as a studio Dennis yeah. Bono kora cha kwiraniria abunga chi special foods nchirororo ekere omwana arwalete ogosabwa to muchando bwo minyoka na maiso ekerare whitish. Okay. Igon community asabana bake. Majorly tigancha kera na maiso. Amaiso na bako gotebi the health status yo monto. Kerare white it means pepper white. Pepper. These are karanga dire white. Tigancha kerabo. Oino mano to gwati manyinga. Okay. Ekora amaisa ito kwanza kere wa kunia go chinse. Korore nga kere white insa. Manyango mano yo manyinga nkoerare. No yana bantaba na bakorra kuru wasa maiso. Karando rango daktari nimbata manyinga. No bate wendo donate. So, white no yana sama goko. Okorigeria magoko achakire koraba. Oino muntu amanyinga keire. Okay. So, eyo na mu advice ngambia agenda pi mwarenga kiwango ya manyinga irenga kere. Alafu special foods aso mwana okomnyoka. What we encourage, give an extra meal. Okay. Buno mwana yore ko koragera katoto rituko. Wana nyabeke be 4, 5 or 6 times. Give an extra meal. Give a snack in between the main meals. Onye our main meal gusiga gere mambi mugaso na maragoba. Wono mwe snack mugaso saa 4 saa 5 na saa 9 saa 10 na ro mwe snack. At least increase the frequency of feeding. Kene kyo kere special. Again to kina tebe we avoid oily foods. Okay. Or deep fried foods. Crunchy foods. Chips. Tinda sarionde biasara. Kero mwana akomnyoka omwa mafutaya na ndiko mentale. Deep fried. Ngocha tore town ya wetera nyagitari kwa roro kwanda wetera restaurant nga ranchi ya kire kwanya oranga ngengo kogochere deep fried no mwana korek okomnyoka. You are worsening. So we avoid deep fried things and another one is mandazi. Asa mwana okomnyoka mbio omugati. Okay. Kobwa mandazi. All right. Yeah. Asa nginjo ichinga kini viro daktari tu watu chideka chinke sana tigatukwanira so bwango igoro ya complication chia diarrhea ekero butogo chia bwango complication aso bwango tumanya gukora prevention ya diarrhea. Asa nginjo ibiro. Mbia mono the major complication is dehydration. Okay. That is the major and the acute. This one which can be managed. Can we identify it? You manage immediately. Again, to kende, if not managed, we are looking at death. We don't have measured bononga obegabo and go chia. Diarrhea causes dehydration. If not collected, death.
kene ke karenga metabolic what winto binebyo. Okay. Once you have given the right fruits, you've collected everything. Okay. So kwa diarrhea, there's no major complication other than dehydration. Yeah. Okay. Nara okubuliri boli toisoko motiga igatora mugosera kuri kwa Evans Ndubi kuri se county ya Nyamira agoteba mtu akienda choo na anashindwa kutoa. What might be the problem and it is remedy? Tumede no monto manene ngiritaga. Okay. That's called constipation. Kuenda choo ngumu. Constipation is a wide topic that you can analyze and customize as each client. But to prevent constipation, take a lot of water. Take a lot of vegetable. Alafu, avoid a lot of proteins. Proteins take time to be digested. Okay. Again, to kende, if the worst comes, we have drugs to give you, but you can prevent constipation. But maybe with time, we can discuss about constipation maybe one day. Lakini anywa macha mangi. Amache chingeni chinyinge, alafu neri popo. Yeah. They have laxatives. They can help you in reducing constipation. Okay. Nara vero kurwa bokiabu agotebekera umwana baliretia maiso burure igomboru erekyo. Amaiso kobalira, that is conjunctivitis. It could be infection, yeah, maiso. It could be allergy. Yeah. Okay. So either infection or allergy. Asobwango korambono bakuna gutuma ebirengereri byabo no kuburia tigatwanda asobwango torarora prevention ya diarrhea chinga kichitara cheri ndo chinga ebiro bya chakre ko therapy. Okay. This is the major. The major remedy of diarrhea is prevention. Na kina hote bikire tu achakerete kire tu corona ya chete ni kama diarrhea ilienda extinct. Abantu twagesibiri supermarket, wesibi nyagitari, wesibi ka, kera soko songo wesibi, kose watumie sanitizer. So diarrhea is kinda chini. Buna ya chietense. Believe me, inga tuyo karanse ke tiare chiali, diarrhea chirega. We have an upsurge of diarrhea cases. So how do we prevent? Ege tengi tangani. If possible, boil drinking water. Boil drinking water. Yendo gia kabere chemical treatment of water. Onye toko nyara go boil, treat this water. We have our wells. Let's treat this water. Ebizima baona mune mbune go chigotwa. Takataka yote taingia hapo ndani. Let's treat this water. Amacha atware we have stored water in our houses. Amache abera makoro. Yeah, for long. Let's treat this water before we use. Let's avoid open defecation. Mangana yoko andanga ne sabari kwalenge kwa nga wikere kwa mnyaka go chiro sana ime etratika. Again to kende, let's avoid throwing of waste in open places. To bwange watu gutetero orate we karoje. Tewe karoje mate. Goige roje na kwenye bucho ko yenywa. Again, to kende, prompt use of toilet. Let's encourage our children to use the toilet. Abantu bagotenga ameto echi family chindenchire ko genda utarama yango mwana naroro ikomanya kurwe gete ka konyora tu igonoroche. So let's train our children to use the toilet because they contaminate and they are the first one to eat this. Okay, again to kende. Let's promote exclusive breastfeeding. Okay. I say abana less than 6 months. Please, exclusive breastfeeding. The breast milk is the best. No contamination. Hakuna amoeba. Hakuna, yani iko na kila kitu. If you exclusive breastfeed these children for 6 months, no food, no water, tokonya diarrhea in the first 6 months. Okay. We cannot get it. Again, to kende.
These promote the use of vitamin A. Okay. Vitamin A boosts our immunity. Vitamin A intori kere poko mwana we miaka 5 wenda konyara vitamin A every 6 months. Lakini abange igotokoreta poko mwaka ni twakore chisindani gatokora chisindani ya measles. Twathia kwenda clinic. We are supposed to take them every 6 months banyora vitamin A. Again tokende rotavirus administration. Eyerango koratore at 6 weeks and 10 weeks. Okay. Serikali ya rochenga rotavirus ya to chandre abana ngoretu baretu for chanjo wanapewa rotavirus. Let's wash our vegetables. Okay. And fruits. Kuke kwa rure chiro toko manyansa ngapi mwana wacho wikera matunda. Let be a routine nga kwa retira matunda kwa rure chiro gende zinc straight. Kara yasibie. Yasibie. Nonya beka ali asale omwana na acharusi osonde byenze. Ama achali yani amatunda ali okwanya sibeti igare tayari. Taringa omwana rusi gendo sibi. They may not have that time. Yes. Abana babu at that time unless you are there. Obatebi. Alafu ekyo mwelio. Let's wash our hands. Okay. That's the major. To isibia moko kabisa. Esibi. Nonya ndiyo no kwe yagiriga. Esibi go say sanitize. Yes. Na kero kende undercooked foods? Yes. Chindagira to meta ona abasonga baita basari salad. And the salad the most cause of diarrhea. Kero ko genda hoteli. Tinda sariri hoteli ende. Enya ekwende di wasaba enyameri. Wose chingeni chiri wasaba. Monso ne nyamego chene salad. Wose chips. Chips ye ne yekire. Te akoretera buruire. Ne biera akorete cardiac condition maybe another day. Another forum. But e salad ye eyete yekiri. Eyeto ajete kachumbari. Inera akoretera. Bia mona sana daktari. Kero kende no batikende igoro ye nkwane gantara chokwali baga okwane ngana ya yomol. Is a good topic. Bia mona seri baga. Diarrhea is the second single most common cause of death in children under 5. You want to what pneumonia? Diarrhea ya kabere. Okay. And diarrhea, as we have seen, negative get preventable. Yeah. So we can prevent these deaths. So, no anye koreka, hygiene is necessary. Koreandons, hygiene is very necessary. We can prevent this diarrhea. Yeah. So, and we have seen, as I have said, we have seen upsurge of diarrhea cases because of maybe what to eva wesibia. Okay. Teso ko inyora wesibia, we can reduce these cases. Yeah. Asante. Kero kende daktari ante tora to singirira igoro ye salad yega. Salad nera wanta bange tuanchite me included. Kara cabbage karalia, carrot yali, nini na nini, karo sirvia. Inera wanta bange tuanchite and to is the major cause ya mangana a diarrhea. Talk about it a bit. Kara hikwaniranga kana litora elewa to mayanga to gochikotika tu erosa lintutu eka osenga kigo chako. The best salad nayo kwa rosary. Tinda question anybody's hygiene. But the only person you are sure of is yourself. As a salad ya rosary utomanyeti. Okay. Ne salad meja dige ntoko bekeru ne cabbage. Obekeru carrot. Obekeru chinyanya ne bitungu. Na jinsa bya rosary tugu tomanyeti. Nkoro sikubire bibere igora for some time. Njira bya stored to Yes, tomanyeti. Maybe nene biegore biategarete baro we carry it forward. So a salad, the best salad you can have is yours. Gotinda gotenga kora and the next time told salad. Yeah. That's your choice. Okay. Yeah. Bia mano daktari asogo tatebia mangana maya asekare asengencho yebiro bito biaire kwana engana yawo yomali uchase umurigereria alafu kwani nonyena ababuli bao nonyene familia nyoko batengo chorega igamba kurigereti mbaika batabe wike studio gwata mutara tukwani ibagane liao nsideke makarto gukua Bia mona seri bagana ande. Thank you for the invitation. You're welcome.
this knowledge into bwate, tap it from us. We can give you the knowledge. So, mbia sawa ibodi, tiancha kira udibane. Udibane interesa kesare, naro ni Auta. Kuro machoge misesi. Na umibodi ona, oyibode te my sweetheart. Iga kuro ko Charles Kembero. Okay. Empakasi. Iga kuro suneka. Nara tiga mukwani. Ngiche familia ane. Mbwate umurugyo kuro kurecho. Okay. Na abana Malcolm Ambaleo. Okay. Ni wateri Ann na Aaron. Okay. Junior. Alafu, let me come to my staff mates. Toka na biegasi. As a KTRH. The whole fraternity ya KTRH. Nyameino, Justus, Bernard, Rose, na abange. Abakubuwane be county mbiamono for the opportunity. Mbwata as a KC county. Na tiangi chena inu mbakene mbiamona for this opportunity. Yeah. Tingo wakwana Makori. I have so many friends. Facebook. I have so many friends, but I think they watch. Thanks for watching. Now, it's an opportunity. Given time, we can again come. Okay. Yeah. Mbia mono sana daktari wate bukurubu machoge misisi ali. Enche no ngurubu machoge. Wodi anere bo chitindiri. Oh. Na wodi aere basi bono. Machoge basi. Igo manchu muligeria abana bantu amonkae gatari manko make. Mbia mono sana so gocha studio. Nashukuru. Na gotosemia na gotoa oburabu igoro yenkwaneye. We don't take it for granted. Thank you. Sese ni wa daktari. Mbia mono. Okay. Wikirabu manchu muligeria twakorire nkwana eritkulia rero igoro y'uburoire bwa diarrhea asabana bake nonyena sabanta banene ntwaligereri kidogo bottom line eringa twesaba maboko and to rolenga inchira ki to kolie chindagere cheito ekero tole ase chinka cheito na rayo wikanande Jumaine gocha Chinsa bunechi ime ya Ndizi TV once bomugusi ande ntochugotwaro magani yonde anaboranyole nere na watamangana mange igoro y'abana bake bunabotambe encheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita mbia mono ase okoligereria.